Subhanallah wahdahu wa bihamdihi, khaliqul badri wal laili azza wa jalla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn mandum, bansa lôn bansa Aceh bansigom donya hana keucuali. Saleuem, saleuem sabe keu droeneuh mandum, saleuem peumulia, saleuem meusien, saleuem woe até, dan saleuem takzim lôn keupada para ulama. Peureulée neuingat sabe adalah peue nyang ka lheueh lôn peugah lé padub-padub boh siaran langsung dan keumudian bak video-video nyan, berarti ka leungkap haba-haba lôn teuntang peusoalan Aceh uroe nyoe. Lheueh teujadi peurdamaian dan pakon jeuet keu damé, dan damé nyoe adalah kon damé keupeuntengan bansa Aceh, tapi damé keulompok, damé untuk keupeuntengan padub-padub ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh lôn bahas mandum. Uroe nyoe nyang peureulée takonsolidasi adalah geutanyoe nyoe bék sampai goyang lé, kareuna Aceh nyoe ata geutanyoe. Uroe nyoe harôh geutanyoe peuseulamatkan Aceh, hanjeuet lé tajok bak awaknyan. Bak awak nyang ka mangat-mangat nyan bék tajok lé, nyang lagée lôn peugah, berarti bék tapeuluah. Geutanyoe harôh talakée tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf CS, Malik Mahmud CS. Jadi nyoe kheueh ureuëng nyang harôh talakée tanggung jaweueb. Jadi dalam hal nyoe, geutanyoe bék lé peukheun beurubah pikeran tanyoe. Kareuna nyoe uroe nyoe harôh tapeuseulamat Aceh. Kareuna Aceh nyoe milék geutanyoe. Meunyoe geutanyoe hana tapeuseulamat, makin hanco Aceh. Maka sesuai deungon peue nyang lôn peugah bunoe, bahwa di dalam status lôn himbau uroe nyoe deungon judul nyoe akan tabahas saban-saban untuk neubi masukan oleh droeneuh. Nyoe meunurot pikeran lôn, nyang lôn pahami teuntang Aceh adalah nyoe saboh peungkhianatan nyang paleng rayeuk di dalam seujarah Aceh. Dalam seujarah udeb Aceh, baik masa Belanda, masa DI, nyoe kheueh MoU Helsinki nyoe adalah saboh peungkhianatan nyang paleng luar biasa. Nyang seulama nyoe mungkin aneuëk bansa na meupreh-preh, mungkin saba, kadang na janji-janji bangai, nyang keumudian soe teupeue, mungkin göt, kon nyan lam pikeran ureuëng Aceh mandum, masok lam pikeran ulôn tuan meunan cit, seujak lôn woe phon, peutama geutanyoe tadukong Partai Aceh nyan, seumoga jeuet keu parlemen nyang ka lheueh lôn bahai. Teunyata di lam peurjalanan nyan kon mandum. Nyan adalah peunipuan. Nyan keumudian, nyang jipeutamong di dalam Partai Aceh nyan kon murni ureuëng-ureuëng nyang pike teuhadab solusi kiban cara damé nyan. Nyan hana, nyan hana. Jadi, murni nyang jipike adalah kiban cara di Aceh nyoe, di awaknyan na fungsi untuk pembahasan anggaran, lheueh nyan anggaran nyan dikelola lagée di provinsi laén, nyan sabe-sabe nyang sibuk awaknyan, habéh watée nyan, pajan anggaran periode nyoe, pajan anggaran periode, beumeuteumé awaknyan. Nyan nyang dipike. Jadi, untuk tapeugah peusoalan MoU Helsinki, nyan hana aju lam partai politik. Nyan hana aju lagée lôn peugah di dalam KPA. Jadi, pakon jeuet lôn peugah nyoe adalah saboh peungkhianatan nyang sangat rayeuk daripada nyang laén-laén. Meunyoe dalam masa Belanda, nyoe saban-saban ureuëng Aceh tateupeue, hana lôn jelaskan tateupeue, na nyang teukeunal kheun Panglima Tibang. Nyan masa nyan saboh peungkhianatan, tapi bansa Aceh hana sampai hanco lagée nyoe, dipeupeucah beulah deungon segala cara, dan kemudian ideologi daripada perlawanan terhadap Belanda hana gadôh. Nyan masa nyan. Karena apa? Ketika pengkhianatan dari Panglima Tibang, kemudian rakyat nyoe teutap meurasa Aceh nyoe harôh taseulamat lagée amanah indatu, lagée amanah peujuang-peujuang. Ha, jadi rakyat hana teukecoh, karena memang jelas hana penggantian. Hana penggantian sistem, hana penggantian sapeue, teutap di dalam perlawanan hanya dikhianati. Nyan batas daripada Panglima Tibang. Nyan pun menjadi catatan hitam bagi bansa Aceh, bahwa keturunan Panglima Tibang, cuco Panglima Tibang dan nyang ikut gaya Panglima nyan adalah saboh keuturonan nyang paleng hina di mata ureuëng Aceh. Meunan cit, nyoe seukeudar saban-saban seperti ka teupeue. Meunan cit masa di ITI nyang geukheun Hasan Saleh bersama rakan-rakan, kemudian jok saboh pengkhianatan. Pengkhianatan nyoe pun hana beugadôh perpecahan tanyoe. Na keadilan sinan, setelah na damé, kan, nyang terjadi dalam masyarakat hana kacau balau, hanya hana lom geutanyoe teubiet dari tujuan nyang ingin geurevolusioner oleh Daud Beureueh, dan seterusnya. Hanya éh nan mantong, tapi keadilan semakin na watée nyan. Semakin na walaupun hana lagée harapan. Tapi nyang sangat sakét, syedara-syedara lôn, nyang sangat sakét bak perdamaian MOU Helsinki. Ha, nyoe keuh lôn peugah saboh pengkhianatan nyang luar biasa. Dikhianati oleh ureuëng nyang mantong bisa berjalan-jalan menari-nari sang-sang hana mengkhianati. Nyang kemudian menghancurkan konsep peue nyang ka lheueh geubangun oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro almarhum adalah geutanyoe sebagai bangsa nyang mulia, bangsa nyang martabat, hanjeuet teurimong peurintah, hanjeuet cok jabatan. Ternyata awaknyan menari-nari dicok jabatan. Ternyata awaknyan sumpah nyan kan dimeulanggi. Tetapi sebahagian aneuk bangsa hana jiteupeue peue nyang teujadi nyan. Malah nyang sangat tasayangkan adalah ideologi gadôh, ureuëng peucah luar biasa. Ha, nyoe keuh nyang peureulée lôn peusampoe, walaupun droe-droe nyoe hana mungken hana teupeue. Hanya mungken saja uroe nyoe hana saban-saban tapeugah. Maka uroe nyoe beusaban-saban tapeugah. Nyoe keupeuntengan geutanyoe mandum. Ha, maka le cit lôn peugah bunoe dari KPA-KPA nyang teubeuntuk nyan anggota le hana teupeue. Kenapa? Na janji-janji. Janji-janji dari pengkhianatan bunoe, pengkhianatan bunoe nyang hana teupeue. Lagée tateupeue Hasan Saleh laju. Hana lagée tateupeue Panglima Tibang laju. Nyoe kana mantong dimat jabatan sebagai panglima. Ha, sebagai panglima GAM. Mantong imat jabatan lé sang-sang nama simbol panglima nyan, awaknyan mantong dipikirkan untuk perjuangan Aceh lagée nyang ka geuamanahkan oleh wali. Ternyata nyan mandum hana. Nyoe wajéb ta-sharing bersama-sama. Nyoe nyang teujadi. Nyoe kon fitnah, nyoe realita tapeugah haba. Agar peue? Agar mandum bangsa lôn beumuphom bahwa 15 thon nyoe ka, nyoe adalah saboh permainan. Saboh meunan tipée-tipée keuh. Saboh permainan pembodohan keuh. Saboh permainan nyoe keuh seumoga disalôb droe. Panglima hai jok keu gob, teutap beukeujih, meunan cit, peue kheun, peutinggi GAM nyoe hana jok keu gob, beuteutap keujih, seumoga peue? Beuteurkecoh mandum aneuk bangsa, terutama TNA Agam dan TNA Inong. Dan kemudian mandum masyarakat dan seterusnya peutinggi-peutinggi GAM nyang ka muphom, ketika tasampaikan, nyoe mantong han diteurimong oleh sebahagian nyang ka preh-preh nyoe. Ha, maka watée 2008, lôn ka mulai, lôn peutrang bacut-bacut deungon lôn kunjungi, deungon lôn jak keunoe, lôn jak keudeh, lôn peugah haba lewat seminar, lewat diskusi, lewat pernyataan statement, ka lheueh lôn mulai 2008. Tapi hana mandum lom ureuëng respon terhadap peue nyang lôn sampaikan nyoe. Nyoe keuh dasar nyoe, syedara-syedara lôn, berarti pengkhianatan nyang terpuruk, nyang terhitam na keuh bak MOU Helsinki. Nyoe malah di ateueh daripada pengkhianatan nyang lôn sebut. Nyoe keuh penjajahan-penjajahan nyang harus tatanggapi oleh tanyoe dan bék tateurimong penjajahan di bumoe Aceh nyoe oleh siapa pun. Ha, nyoe nyang harus neupahami, syedara-syedara lôn. Ha, jadi, di uroe nyoe, nyoe saboh lôn peutrang nyang sangat luar biasa, seumoga aneuk bangsa lôn beumuphom peue sabab tageurak tanggai 26 nyoe. Tanggal 26 buleuen 3. Peue sabab? Karena nyoe alasan jih, tanyoe hanjeuet tabiarkan lé. Karena peue? Nyoe ka klimaks. Ka klimaks, aneuk bangsa ka dipahami mandum, syedara-syedara lôn. Dan ka beutôi-beutôi awaknyoe ka geram di dalam masyarakat. Ka berdasarkan le nyang telepon. Na nyang dari partai PA nyan pun nyang telepon. Na nyang dari KPA pun. Awaknyan seubeutôi jih ka treb menyadari nyan. Tapi hana ureuëng nyang akan bergerak bersama-sama untuk lakée tanggung jaweueb bak ureuëng-ureuëng nyang seulama nyoe tapike nyan keuh ureuëng tumpuan tanyoe. Ternyata kon tumpuan tanyoe. Nyan ureuëng-ureuëng nyang memang ka meuhancurkan konsep-konsep nyang ka lheueh pernah wali susun seubaik rupa. Nyoe keuh syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyoe lôn lakée meu'ah, asai lôn ka lôn peugah haba nyoe lé, memang nada lôn agak kreueh, meuhana lôn peukreueh hana jeulaih. Ha, hana haba leumoh-leumoh nyoe. Nyoe uroe nyoe haba Aceh tacok keulayi di tanyoe, tacok keudroe oleh rakyat. Hanjeuet lé taseurah bak awaknyan. Apapun resiko dan apapun nyang akan teujadi watée takeuneuk cok Aceh nyoe oleh droe dan taseurahkan keu ulama. Taseurahkan bak ulama. Mandum ulama akan beukumpôi singoh. Akan beukumpôi, kemudian akan geubicarakan teuntang naseb Aceh uroe nyoe nyang ka kacau balau. Ha, jadi maka oleh seubab nyan, lôn ka lheueh lôn surukan bak droe-droe nyoe mandum bansa lôn, bak video-video awai. Uroe nyoe tabi peungadilan rakyat seupeungadilan-peungadilan jih. Karena nyoe pengkhianatan yang sangat luar biasa hanjeuet tabiarkan. Nyoe neudeungoe syedara-syedara lôn. Nyoe pengkhianatan nyoe ka jeuet keu saboh posisi penjajahan. Penjajahan nyang teuseuleumbong, nyang hana muphom, seubahagian aneuk bansa hana muphom. Baik nyan syedara-syedara lôn nyang na di dalam KPA, hana muphom, hana muphom mandum. Karena peue? Awaknyan menjalankan konsep nyang ka dibangun oleh para Malik Mahmud CS nyoe, semoga beudisom peue nyang teujadi uroe nyoe. Maka oleh geutanyoe, hanya saja nyang mampu tabeurgeurak, tanyong ilée bak ureuëng-ureuëng nyan. Pakon jeuet Aceh nyoe lagée nyoe rupa? Pakon kheueh peurdamaian teunyata lagée nyoe rupa? Pakon keumudian aneuk yatim hana soe pakoe? Pakon teuntra-teuntra peuninggal Teungku Abdullah hana soe bi saboh jaminan udeb? Pakon? Geutanyoe nyan nyang tatanyong. Dan keumudian geutanyoe tapeugah tasita harta-harta awak nyoe nyang ka dipeungeut geutanyoe 15 thon nyoe, pat mantong ipeuduek tasegel. Tasegel. Keutika rakyat mandum beudôh, nyoe ka beurlaku huköm jih, huköm rakyat kheun. Nyoe kheun ka beurlaku huköm geutanyoe, bahwa barangkasoe han jitheun keutika nyan tasegel beusama-sama. Isingoh tapeugöt geutanyoe sibagai dewan untuk membicarakan persoalan MoU Helsinki nyoe hana jeulaih. Geutanyoe hanjeuet syedara-syedara terlalu bergerak dengan cara-cara laén. Nyoe gohlom watée syedara-syedara lôn. Geutanyoe nyang jeuet adalah tabergerak uroe nyoe lôn peugah, bahwa persoalan Aceh ka jeulaih-jeulaih, ka nyata-nyata, ka trang beunderang, berarti MoU nyoe hana berguna untuk kepentingan perjuangan, hana berguna untuk kepentingan bangsa, hana berguna untuk na saboh perubahan di Aceh. Karena mantong berjalan sistem yang memang nyang awai geutanyoe hana galak, nyoe mantong berjalan sinoe. Nyang ka lheueh lôn peugah bak video-video beurokon. Jeuet neuulang keumbali peue nyang ka lheueh lôn sampaikan, syedara-syedara lôn. Nyoe hana lôn seubut-seubut droe ilée, lôn peugah mukadimah ilée, lôn peugah saboh persoalan ilée, seumoga droeneuh pahami, baru keumudian teuk lôn baca dari peue nyang droe bi masukan-masukan. Karena uroe nyoe nyang sangat lôn teugaskan konsolidasi geutanyoe. Kiban cara tajak nyang pih ka lheueh lôn peugah bak video-video awai. Kiban cara tajak nyoe keusadaran droe teuh. Keusadaran droe teuh hana peurintah gob, tapi nyoe adalah kebersamaan. Nyoe ibarat tajak sidroe teuh hana peureumeun, tajak dua hana peureumeun, tajak 10 hana peureumeun, tajak 100 hana peureumeun, malah kadang-kadang tajak 1000 hana peureumeun, tapi nyoe tagom droe teuh u Banda Aceh. Seumoga meujuta bila peureulée troh. Seumoga mandum akan deungon seundiri jih akan dipeureumeun keupada naseb aneuk bansa, naseb keupada peujuangan, naseb MoU Helsinki nyoe nyang hana diseuleusaikan seusuai peue nyang ka meujanji di dalam nyan. Pakon sampoe hana jeuet diseuleusaikan peue nyang meujanji nyan ka lheueh lôn peugah cit bak video-video sebelum jih. Karena awaknyan hana diinginkan diseuleusaikan, karena awaknyan dituka ngon jabatan, dituka ngon péng. Jadi han akan selesai u mandum butir-butir nyang ka lheueh meujanjikan nam boh pasal. Sementara pasal-pasal nyan seubeutôi jih göt that rayeuk untông daripada bansa Aceh. Teutapi awaknyan han diseuleusaikan. Pakon han diseuleusaai? Ka lheueh lôn peugah, deungon ditandai tok delegasi GAM tinggai sidroe Malik Mahmud. Tok panglima GAM nyang dilibatkan hanya Muzakir Manaf sidroe. Kemudian KPA nyoe hanya sebagai tameng mantong, hanya untuk dibermain-main mantong. Kemudian awaknyan dijak lé u Jakarta, kon MoU nyang dibahas, tapi kiban posisi-posisi awaknyan ke depan, kiban jatah-jatah awaknyan ke depan. Nyoe kheueh nyang bergulir sabe-sabe syedara lôn meutuwah. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe hana luwah tapeugah haba. Nyang phon adalah nyoe takonsolidasi droe, tameukumpôi droe teuh mandum. Nyoe beuna keusadaran, baik nyang di luwa nanggroe, baik nyang di dalam nanggroe, baik di luwa Aceh. Pat mantong droe neutinggai neubantu hadir siuroe, geutanyoe lagée tatamasya beusama-sama. Neuhadir droe sigoe, tagom Banda Aceh nyan beuleubeh daripada referendum, tagom droe teuh mandum deungon keusadaran droe teuh, deungon cara droe teuh. Nyoe kon berarti keubencian. Wajéb bagi geutanyoe taseulamat Aceh uroe nyoe nyang potensi seumaken hana lé maruah Aceh, seumaken gadôh nan Aceh, seumaken hana yum teuh lé Aceh, seumaken dihina-hina teuh oleh mandum aneuk bansa nyang na inoe teuhadap Aceh. Karena geutanyoe hana lé keukuatan, dianggap teuh hana lé keukuatan rakyat, dianggap teuh hana lé GAM, dianggap lé teuh hana TNA, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe keuh dasar uroe nyoe, syedara-syedara lôn geutanyoe harus ka peuseulamat Aceh nyoe oleh rakyat Aceh keudroe. Lagée nyang ka lheueh geupeuseulamat watée masa Belanda. Ka lheueh peuseulamat oleh rakyat, geubeudôh rakyat keutika panglima prang ini itu ka disandra dan seterusnya, na nyang meunyeurah dan seterusnya. Kemudian rakyat beudôh kembali untuk menyusun kekuatan untuk melawan Belanda. Meunan cit masa DI TI, keutika uroe nyan ka lheueh lom bahas bunoe, kemudian rakyat lom nyang cok menyelamatkan bansa droe teuh. Meunan cit pada masa MOU Helsinki nyoe, keutika awaknyan ka jelas-jelas dikhianati teuh, rakyat harus beudôh, syedara-syedara lôn. Hana cara laén, syedara-syedara lôn. Hana cara laén meunyoe kon droe teuh nyang meuselamatkan bansa droe teuh. Hana mungken tayue peuseulamat bak peungkhianat. Hana mungken, seumaken dikhianati. Hana mungken tayue peuseulamat bansa nyoe bak peunjajah, seumaken geutanyoe dijajah. Soe cit nyang peuseulamat? Droe teuh sibagai bansa Aceh uroe nyoe, sibagai bansa teuh, sibagai rakyat teuh, sibagai ulama nyang hana tamong lam partai politik, sibagai ulama nyang hana tamong jeuet keu KPA, sibagai ulama nyang beutôi-beutôi hana tamong di dalam peumeurintahan. Nyoe kheueh ureuëng nyang akan menyelamatkan bansa nyoe ukeue, syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh lôn seukeudar hanya meuhimbau, droe lôn saban, hana beda. Hana beda, syedara-syedara lôn. Demi Allah, hana beda. Hana keinginan-keinginan laén, syedara-syedara lôn. Nyang na keinginan adalah tapeuseulamat bansa teuh uroe nyang ka hanco leumbur. 15 thon ka tajok, 15 thon ka taeu. Peu kheueh hana keusadaran nyoe? Peu kheueh hana mampu takalon peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe? Nyoe nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara. Maka, uroe nyoe bék taharab ya bak simbol KPA, bék lé taharab bak simbol partai. Uroe nyoe taharab adalah simbol rakyat nyang hana tamong lam dua-duanya, rakyat nyang mantong independen nyang geupeugah GAM. Nyoe kheueh geutanyoe takumpôi droe teuh dalam keukuatan GAM, apapun resiko jih. Karena geutanyoe hanya taingin pertanyakan, nyoe hana meulanggar huköm, syedara-syedara. Hana teupeue teumakot. Karena bansa Aceh hana urat teumakot geuciptakan oleh Allah keu bansa Aceh. Karena geutanyoe ka geudidik di ureuëng syik teuh dari phon lahé geutanyoe, dari ayunan geutanyoe ka geupeurunoe adalah sikap-sikap meulawan keutika na keuzaliman. Deungon ayunan geutanyoe prang sabi pun ka geupeurunoe bak geutanyoe, syedara-syedara lôn, dari bayi. Hanjeuet tabiarkan, syedara-syedara lôn, ateueh keujahatan nyang dilakukan oleh awaknyan padub-padub droe sagai. Nyoe nyata lôn peugah. Lôn apa-apa risiko harus lôn peugah nyoe. Lôn peugah, lôn meudoa bak Allah neupeuudeb lôn sampai aneuëk bansa lôn sadar. Meusapat geutanyoe, beudôh aneuëk para ulama. Kru seumangat. Kadang-kadang lôn han saba untuk lôn sampaikan sesuatu. Karena nyoe harus talakukan bersama. Nyoe bék neuseurah bak lôn sidroe, syedara-syedara lôn. Nyoe bék neupeulheueh keu lôn sidroe akan dikheun oleh aneuëk-aneuëk peungkhianat nyan, rayeuk su mantong awaknyan. Hana keumah, karena awak PA mantong kreueh ipeugah, karena awak Muzakir Manaf mantong kreueh ipeugah. Maka hana keumah jak goyang geutanyoe. Nyoe kheueh bék sampai eunteuk dipeugah lôn nyang rayeuk haba. Padahai lôn ingin lôn himbau droeneuh beusama-sama. Hana mungken lôn sidroe, syedara-syedara lôn. Hana mungken, syedara lôn, geutanyoe mandum tabeudôh. Geutanyoe tabeudôh kali nyoe, ya Allah. Neupeubeudôh bansa lôn, ya Allah. Seumoga beusadar bansa lôn uroe nyoe harôh tapeuseulamat Aceh nyang mulia nyoe. Uroe nyoe ka gadôh maruah. Kiban dicaci maki oleh aneuëk-aneuëk miet kadang-kadang. Yo, that até, that até takalon, weueh that até, that até takalon. Inoe aneuëk-aneuëk miet, aneuëk-aneuëk inong nyang hana jeulaih dicaci maki bansa. Ka beurani, karena hana lé keukuatan geutanyoe, syedara-syedara lôn. Maka beudôh, tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak nasional, bansa Aceh mantong na. Bansa Aceh kon bansa lamiet, bansa Aceh kon bansa seungab, bansa Aceh siap meulawan sabe-sabe. Keutika ka teuzalimi, keutika ka dihina oleh siapa pun. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh, syedara-syedara lôn. Jroh, nyoe geutanyoe mungken lôn seupuas-puas tapeugah haba. Nyang peunteng konsolidasi geutanyoe tanggai 26 bék gadôh, bék gadôh ingatan. Nyoe kheueh nyang tafokus. Seumoga nyoe kheueh uroe nyoe, meunyoe haba mandum ka neuteupeue oleh droeneuh. Tapi nyoe tindakan nyang peureulée tapeugot inoe. Maka jih kadang-kadang hana peureulée lôn bahai. Ka lheueh lôn peugah, nyoe adalah MOU adalah pengkhianatan yang terburuk di dunia. Nyoe adalah MOU, nyoe adalah pengkhianatan yang terparah selama na Aceh. Nyang ka lheueh lôn peugah. Nyan éh mantong ka neuphom droeneuh ureuëng Aceh. Ka muphom nyan hana meucéh lôn jelaskan habéh-habéh nyan. Deungon ditandai dibubarnya TNA, dikoh beudé TNA, dibubarkan GAM, digantoe deungon KPA, nyan ka lheueh lôn peugah-peugah teuh sabe. Nyan droe beumuphom uroe nyoe. Maka uroe nyoe hanjeuet lé tapike nyang laén-laén. Pike tok nyang jeuet adalah tajak u Banda Aceh teuh mandum, tagom droe teuh mandum, baik nyang kaya, nyang gasien, nyang carông, nyang bangai, TNA agam, TNA inong. Wahai TNA inong, droe Srikandi-Srikandi nyang di garis depan, neubeudôh. Karena deungon ka neubeudôh droe, nyoe ureuëng-ureuëng agam nyoe nyang nyoe akan malée keudroe harôh jak. Ha, nyan syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh hana lôn Himbau keu droeneuh mandum, beudôh mandum sama rata, lagée nyang ka-ka, beudôh. Beudôh syedara-syedara lôn mandum. Nyoe kheueh nyang sangat peunteng, bék teuganggu ngon su-su cuak nyang dipeuleumoh geutanyoe, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, nyoe hana mungken teujadi, pane na, awaknyan hana péng, ngon peue ijak. Nyoe bék sampai nyoe nyang teujadi, syedara. Neumeusampaikan ubak aneuk bansa, neumeuhabéh-habéh ka nyoe beutroh Banda Aceh. Neumeuhabéh-habéh, bék sampai lheueh keu aneuk-aneuk peungkhianat, bék sampai lheueh-lheueh keu ureuëng-ureuëng peudukung peungkhianat, bék sampai lheueh-lheueh keu peungkhianat. Uroe nyoe geutanyoe tadukung, kareuna keukuatan rakyat hana soe ék lawan, syedara-syedara lôn. Keukuatan rakyat nyoe hana soe ék peutalo, syedara-syedara lôn, keutika geutanyoe ka meusaboh. Kareuna keutika lheueh nyan tatuntot bak awaknyan, pakon teujadi Aceh lagée nyoe, keumudian ka na jawaban, keumudian barô geutanyoe taseurahkan peusoalan nyoe bak ulama. Ha, maka jih sigohlom geutanyoe tameukumpôi mandum, hana mungken ulama tayue ukeue, ulama tayue meudoa, ulama tabi peunutoh mantong. Geutanyoe nyang jak, syedara-syedara lôn mandum. Bék tatanyong peugah lé pakon ulama hana jak, pakon ini, pakon hana itu. Umara, rakyat hana ibeudôh. Kiban cara ulama. Bak soe jak lakée peunutoh bak ulama, sama bék tapeusalah ulama. Kareuna ulama hana geuduek geuhnyan geupreh rakyat teumanyong, bansa teumanyong, umat ka teumanyong. Uroe nyoe seumeuntara umat hana geujak bak ulama untuk jak tanyong peusoalan peunyelamatan Aceh. Tapi nyang dijak mandum adalah untuk jak yue dukong droe. Jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh, poto lé ulama, dukong nyoe, jeuet keu partai, jeuet bak pilkada, nyan nyang na. Seumeuntara untuk taseulamat Aceh uroe nyoe gohlom na, maka geutanyoe akan tajak, talakée peunutoh bak para ulama. Syedara-syedara lôn, nyang peunteng, Malik Mahmud han jeuet lé jih sibagai wali, kareuna 15 thon jih gagal total. Nyan mantong konsep jih. Meunan cit Muzakir Manaf han jeuet lé jih takheun sibagai panglima, kareuna jih gagal bertanggung jawab kepada TNA GAM dan TNA inong. Dan jih han jeuet lé tapiléh jeuet keu gubunur, jeuet keu sapeue-sapeue, kareuna nyan kheueh sibagai beuntuk peungadilan nyang harôh tapeugét uroe nyoe. Seumoga nyang laén sadar. Seumoga ukeue-ukeue, keutika lahé panglima-panglima tibang, keutika tajok keupeurcayaan, maka jih teumakot, kareuna na peungadilan rakyat, kareuna rakyat Aceh nyoe adalah hana meucéh jih na peumimpin, keutika peumimpin hana beutôi. Tapi rakyat Aceh mandum droe jeuet keu peumimpin droe, keu peumimpin keuluwarga ateueh nyang beutôi. Nyoe nyang peureulée neupahami, syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe geutanyoe beudôh ateueh nama rakyat, hana beudôh ateueh nama laén. Kareuna geutanyoe tatuntot bahwa kondisi bansa teuh uroe nyoe ka hanco leumbor. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn peusampoe, syedara-syedara lôn. Kru seumangat, oh mandum syedara lôn. Kru seumangat, hana lôn seubut droe sidroe, kareuna nyoe teungoh lôn peugah haba. U mandum eunteuk akan lôn jamak mandum. Droeneuh ka neunonton nyoe, nyang ka seutia nyoe, nyang ka neusipreuk reuncana geutanyoe nyoe, nyoe adalah kon reuncana lôn. Nyoe reuncana geutanyoe mandum, reuncana rakyat. Nyoe reuncana mandum geutanyoe, kon reuncana sidroe-droe ureuëng. Tapi geutanyoe tajak meunurot keumampuan droe, peue ék tabangon, peue ék taba rakan laén-laén dum, atawa ék takoordinasi, peue siribée sigoe jak, nyoe teuseurah bak droe. Tapi nyang sangat peunteng, kareuna nyoe kondisi protokoler, peue kheun keuseuhatan atawa peue kheun corona nyoe. Tameudoa beugadôh atoran-atoran nyan, kareuna buleuen 3 mantong treb. Tameudoa beugadôh, seumoga geutanyoe beubeubaih tajak, tapi pun nyan tajak deungon tajak mulai uroe nyoe tameusapat droe u Banda Aceh, walaupun nyang na keuluwarga jak bak keuluwarga sambil jak mita keureuja, nyang na ngon jak bak ngon ilée sambil jak mita keureuja, sambil preh tanggai 26, bék meusigoe tajak, kareuna meusigoe tajak nanti akan dibaca kondisi tanyoe bisa na nyang hambat. Maka jak bacut-bacut laju hana masalah, jak aju, kareuna geutanyoe hana peugét peurlawanan deungon keukerasan. Geutanyoe adalah tapeugét aksi damai, geutanyoe aksi hak droe nyan untuk tapeurtanyakan teuntang bansa droe teuh, teuntang nanggroe droe teuh, teuntang bansa droe teuh harôh tatanyong bahwa kondisi Aceh uroe nyoe seumaken kacau balau. Hana peue khawatir, hana asai bék neulakukan deungon beuntuk-beuntuk peulanggaran huköm, bék neuba alat-alat nyang meuganggu menjadi peulanggaran huköm. Sedangkan hal-hal nyang hana peulanggaran huköm, hanya nyang droe neuteupeue, hanjeuet hana neutuoh neutanyong ilée bak ureuëng laén, meunyoe kuba nyoe kiban, meunyoe kuba jéh kiban, peugah aju lam kampung bersama-sama. Ha, jadi meunyoe nyang jeuet jak inoe jak laju, nyang han jeuet jak inoe mita péng-péng beujeuet jak, keubah keudroe mina beuseb sibuleuen sinan, atawa beuseb dua uroe sinan. Keubah syedara-syedara lôn, hana cara laén. Hana cara laén, haba lôn hana ka lheueh habéh lôn peugah mandum. Ka habéh lôn peugah mandum. Nyang beuneuteupeu oleh droeneuh, hana meucéh lé lôn sampaikan dari nyang barô-barô lom ka lheueh lôn peugah. Tapi nyang peunteng uroe nyoe, nyang ingin lôn inginkan peugét mulai uroe nyoe, lôn keuneuk kalon bak droeneuh, peue droeneuh ka siap mandum neupeugét status nyang na bak FB nyang ikot nonton nyoe, teukeuneuk padub persen nyang ka meumahami. Ikot peugét status tanggai 26 buleuen 3 2001, berarti geutanyoe kompak dan siap bersama. Nyan mantong jeuet status. Nyang laén peugöt status kirém lé ho laén. Berarti seumoga nyoe beugeumpar, seumoga nyoe mandum aneuk bansa beusadar sambil talakée doa bak Allah. Baru keumudian lôn tuan akan lôn woe keunan teumpat droe bak sajan droeneuh akan tapeugöt untuk komite, komite peunanggung-jawaban. Nyoe untuk nyoe keuh nyang peureulée soe-soe nyang siap sikureueng droe jeuet. Sikureueng droe jeuet sibagai peunanggung jawaban. Nyoe lôn sidroe ka siap. Eunteuk neutuléh ulée ureuëng-ureuëng droeneuh ka siap. Umpama jah di wilayah Teumieng, umpama jah di wilayah Aceh, Peureulak, Aceh Timu, Aceh Utara dan seterusjih, Aceh Pidie dan Bireuen seterusjih, dan Banda Aceh. Meunan cit lintas barat sampai ke Aceh Tenggara. Eunteuk neutuléh ulée droeneuh minimal sikureueng droe, u mandum, tapi meunyoe leubeh lagak that. Minimal sikureueng droe. Meunyoe tanyoe na 23 boh kabupaten, berarti 23 droe nyang eunteuk mewakili untuk jeuet tapeugöt komite. Nyan nyang lôn inginkan, eunteuk neupeugöt laju, neukirém bak lôn jeuet, atau soe nyang kira-kira bisa eunteuk saling takirém-kirém. Nyoe nyang peureulée takeuneuk peugah. Nyang laén hana peue lé lôn peugah, syedara-syedara lôn. Nyang tanyong-tanyong umpama jih pat na anggaran nyan bék lé peureumeun. Hana iteupeue peue nyang tapeugah nyan. Nyoe tanyong peue na péng, nyan bék tanyong, kareuna nyoe adalah keupeuntengan droe tajak keudroe lagée tajak tamasya, tajak lagée keudroe tajak meuramin, tajak keudroe tajak lagée peureulée tajak u Banda Aceh nyoe soe teupeue na meurumpok ngon, soe muphom nyang treb that hana meurumpok-meurumpok sinan. Tanggab meunan laju, bék that luwah that seumiki. Meunyoe kon lagée nyan syedara lôn mantong teupeue na péng nyan, ilôn deumi Allah, hana ureuëng jok péng bak lôn. Lôn deumi Allah, hana ureuëng peurintah bak lôn. Nyang ka lôn peugah sabe, bék eunteuk na keucurigaan sapeue-sapeue. Lôn hana nyan. Lôn sidroe lôn jak deungon sigala cara, lôn akan lôn jak. Ha, oh hai lôn ba ureuëng, lôn jak sidroe. Oh syukur-syukur lôn ék lôn bantu ureuëng beu ék jak, lôn ba. Ha, nyan inti jih. Jadi bék na eunteuk jak curiga lôn, bék na jak fitnah di peuté peungkhianat. Lôn jeulaih, meunyoe lôn na ureuëng biayai, beuh lôn teubiet dari agama Islam. Nyoe nyang haba lôn peugah nyoe, bék jak fitnah tanyoe eunteuk jipeuhanco geurakan tanyoe nyoe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, lôn ureuëng Islam, lôn aneuk ulama. Ha? Meunyoe lôn na dibiayai nyang teungoh-teungoh lôn peugah haba nyoe, na ureuëng nyang peurintah lôn, lôn teubiet dari agama Islam. Nyan deungoe. Bék jak peugah eunteuk jak fitnah nyoe, jak fitnah jih di gob laén. Neudeungoe lé, nyoe nyang lôn sayangkan. Nyoe lôn harus lôn sampaikan nyoe apapun. Seuharusnya hana peureulée lôn jak meusumpah sampai sijôh nyan. Tapi nyoe deumi untuk keupeuntengan tanyoe, deumi lôn peuseulamat bansa lôn, deumi lôn peuseulamat nanggroe lôn. Apapun bagi lôn, lôn siap. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Hana peurintah sapeue, hana ureuëng nyang set nyoe set jih, hana. Nyoe adalah lôn ka lôn beureugat dari 2008 deungon cara-cara droe lôn. Keutika nyoe ka iteumé mandum oleh aneuk bansa, ka keulimat dipahami oleh nyoe keuh uroe nyoe lôn beurani lôn surukan. Kareuna nyoe ka ikalon keudroe, nyoe barokon teutab peugah iteunak deungon tanyoe. Uroe nyoe ka ikalon keudroe deungon seucara trang beunderang ka ikalon keudroe. Nyoe keuh maka uroe nyoe lôn beurani lôn himbau nyoe untuk bersama-sama. Mudah-mudahan beutroh tanyoe mandum. Beu Allah keutok até tanyoe mandum. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara lôn. Bék jak fitnah keu lôn, bék jak fitnah keu ureuëng-ureuëng nyang teungoh peugöt haba nyang göt, teungoh ureuëng ajak nyang göt, bék difitnah. Nyoe nyang syedara lôn. Geutanyoe hana peureulée tajak kaji-kaji teulalu jiôh. Nyang peunteng su lôn, reuncak hak niet lôn, himbauan lôn nyoe untuk keupeuntengan bansa. Jadi bék jak peugah nyoe, jak peugah jih teupeungaruh lé. Nyoe na teuk, nyoe gohlom lôn kalon, na statement-statement neukalon teuk. Nyoe meujih, nyoe meudeh, nyoe ka meunoe, nyoe ka toe nyoe, nyoe ka toe jih, nyoe ka na. Nyoe beda, han jeuet saban ngon ureuëng. Lôn ka lheueh lôn sumpah, kon sumpah bacut lôn peugöt sumpah nyoe. Lôn tanggong ngon Allah Subhanahu Wa Taala apabila lôn beutôi hana lagée lôn peubuet nyoe. Hana peue jak khawatir. Nyoe lôn lam peugah lôn siap lôn maté. Lôn siap lôn maté. Tapi lôn doa bak Allah, beu ék lôn kalon aneuk bansa lôn lé meusaboh. Watée ka lheueh aneuk bansa lôn meusaboh, ka ék jipeuseulamat bansa lôn, neucok nyawöng lôn ikeue aneuk-aneuk bansa lôn hana meudaleh. Nyan ya Allah, nyan ban doa lôn. Bék jak kira lôn pungo jabatan, bék jak kira lôn pungo nyoe pungo jih. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droe agai droe muphom syedara. Nyoe hana seuharus jih lôn teubiet su-su nyoe, kareuna nyoe berkembang, kareuna teungoh dihadu oleh pengkhianat, kareuna disipreuk oleh bahasa-bahasa ureuëng-ureuëng penjajah nyang lôn peugah. Meunyoe hana lôn beurani lôn sampaikan lagée nyoe, nyoe hanco lom. Meunyoe lôn seungab-seungab hana lôn beurani, nyoe hanco lom geurakan tanyoe. Akan ditamong ureuëng-ureuëng nyoe, difitnah-fitnah nyoe mandum. Maka, lôn Allah nyang leubeh teupeue. Hana lôn takot keu siapa pun. Lôn kon kareuna lôn goyang ngon awak nyoe, lôn takot droe-droe nyoe goyang. Lôn insya Allah, lôn ka teulatih. Lôn ka teubiasa difitnah lôn kon dari inoe, dari thon seukian thon. Malah kadang-kadang nyang fitnah teuta-eu bak profil ka beundera nyang gagah, profil nyang luar biasa, ka na ini, ka na itu. Até teupeue teubiet su, jatuh seumangat geutanyoe. Nyan watée teubiet su, ngejek, hina, nyan nyang teujadi, syedara lôn. Maka jih kadang-kadang nyang peuhanco droe keudroe, nyang peugah droe saboh pikeran. Ha, maka jih lôn peugöt suasana nyoe, seumoga u mandum-mandum bansa beuteuhah pikeran. Bék lé saléng fitnah, seulamatkan nanggroe, tinggaikan dilée nyang hana-hana mangat barokon. Meugöt mandum tuan ilée mandum. Kareuna nyoe le that ureuëng telepon lôn, ureuëng-ureuëng dari partai, ureuëng-ureuëng dari pihak-pihak tertentu ditelepon lôn bahwa dibi dukungan, dibi support, awaknyan akan dibi dukungan keupada geutanyoe. Nyoe mandum sabe-sabe lôn peugah, nyoe keuheundak Allah. Meunyoe Allah geuheundaki, maka akan geubuka hati manusia geutanyoe, bansa geutanyoe, agar bék teupeungaroh deungon ureuëng-ureuëng nyang sengaja han jikalon untuk peunyelamatan nyoe, kareuna awaknyan han jeuet lé meunari-nari ateueh peunderaan geutanyoe. Nyoe syedara-syedara lôn. Jadi seumeuntara lagée nyan nyang jeuet lôn peugah, nyoe neupahami tanggai 26 buleuen 3 2021, neupeugöt bak status, nyan bék tuwoe nyang ka ikot nyoe peue nyang meuribée, kareuna nyang nonton inoe ka 40 ribée. Ka 40 ribée droe, barô lôn kontrol 30 ribée, nyoe ka 40 ribée. Alhamdulillah, makna jih nyoe seumaken meuningkat. Lé nyan nyang telepon lôn dari u mandum pihak ka meutelepon lôn. Dari nyang geupeugah droe KPA, dari geupeugah nyang inoe, kareuna awaknyan mandum inoe ka sadar. U mandum ka sadar. Nyoe keuh nyang talakée doa bak Allah. Seumoga hana ka watée geukeutok até lé Allah deungon siklip siklap akan sadar teuh mandum syedara-syedara lôn. Tapi deungon na useuha, kon tapreh dari ateueh meunara nyoe hana ta-useuha, nyoe nyang peureulée lôn useuha. Lôn beurani korban untuk segala-galanya. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jroh Teungku Munawir, jempol. Kru Seumah Munawir, Agam Rimba, Bang Kini, UN, Raja Rimba, dan Iskandar Isa. Seumangat, seumangat. Nyoe lôn ka lheueh lôn peugah bunoe bacut bahwa pengkhianatan nyang paleng rayeuk malah ka jitamong di tingkat penjajahan. Na kheueh bak konsep MOU Helsinki nyoe nyang keumudian hana dijalankan lagée amanah. Nyoe kheueh saboh kondisi nyang teupuruk seulama na Aceh. Maka harôh segera tabeudôh. Meunyoe nyoe hana segera tabeudôh, maka Aceh nyoe hana peue neuharab untuk akan geutanyoe meujadi ureuëng nyang po Aceh. Geutanyoe akan jadi jamé di Aceh keudroe. Nyoe ingat, na haba lôn. Meunyoe han segera tapeuselesaikan masalah nyoe. Nyoe meunyoe geutanyoe meuhimpon mandum-mandum bansa ban Aceh, baru awaknyan akan diperhitungkan kembali bahwa bansa Aceh han jeuet meu'en-meu'en. Uroe nyoe nyang dibanggakan, ha, ureuëng Papua dipeugah mahasiswa kritis, keudeh keunoe, mahasiswa Aceh hana lé dipeugah. Tapi di lôn yakin, keutika nyoe ka tabeudôh, mahasiswa geutanyoe leubeh kritis daripada awak Papua. Dan nyoe keutika nyoe ka tameusaboh droe leubeh gagah lom daripada Papua ureuëng Aceh nyoe. Nyoe syedara-syedara, hana peue jak hina, hana peue jak peucontoh-peucontoh tadi. Ha? Geutanyoe teutap na peurdirian droe, geutanyoe na konsep droe, na pikeran droe, hana mudah talakukan sipeue-peue. Ka lheueh tabi saboh ruweueng awaknyan 15 thon ka. Nyoe kon watée nyang paleng paneuk, watée nyang ka sangat panyang. Teunyata di dalam peurjalanan rakyat Aceh, ka na lôn peugah bunoe ikira jih panglima, mantong diboh yum panglima droe. Ha? Teunyata di dalam peurjalanan, maken dikalon, maken dikalon, kon mandum. Nyoe uroe nyoe klimaks keukeucewaan bansa Aceh. Hana peue tayue prip, ha? Ibeudôh keudroe. Nyoe ka meupupo darah keudroe untuk beudôh syedara-syedara lôn mandum. Zulham Effendi, Iskandar Iska, Mukhtar Udin. Subhanallah, nyoe ka mandum ka meujempol. Nyan tanda Allah teungoh geukeutok até geutanyoe, ya Allah. Nyoe kheueh, ya Allah. Nyoe kheueh, ya Allah. Seumoga, ya Allah, lôn lheueh lôn seumayang sabe, Allah jeuet saksi. Lheueh lôn seumayang, lôn kon ureuëng hebat, lôn hana hebat. Lôn hana mampu sibeutu jih. Nyoe kareuna até lôn weueh that keu bansa. Lôn meudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeutimang su lôn, ya Allah. Seumoga aneuk bansa beudiyakini nyoe buet nyoe adalah beutôi lillahi ta'ala. Neupeutimang su lôn, bék le nyang salah lôn peugah nyang meubuat aneuk bansa lôn curiga. Neupeutimang, Bapak." Maka lôn sumpah bunoe. Nyoe lheueh lôn seumayang. Nyoe mungken keuntok keupada Allah, syedara-syedara lôn. Nyoe deuh haba. Lôn ka siap. Apapun lôn siap. Ya, nyang meunan inti syedara lôn. Jadi dalam hal nyoe, nyang peureulée uroe nyoe lôn keuneuk kalon eunteuk. Peue nyang ka neunonton, nyang ka 400 droe. Nyang ka tamong teubiet, tamong teubiet, tamong. Nyang 400 droe lôn keuneuk kalon. 40 droe na ureuëng peugöt status siap tanggai 21. Meunyoe memang nyan 400 droe nyoe, teunyata 600 malah ipeugöt status, tanda nyoe akan sukses syedara-syedara lôn ateueh program nyoe. Tapi, di lôn sidroe lôn jak, hana meucéh meusihan dikot ureuëng laén ék dipeungaruh, sidroe lôn jak. Nyang nyoe akan lôn sampaikan dikeue Malik Mahmud CS nyan. Dikeue istana nyan akan rujak. Maka bék kon batin lôn nyang malée, syedara, keutika eunteuk dikheun di awak nyoe, "Eh, Syeki, su rayeuk, pane na ureuëng jak?" Nyan teungoh jak peungaroh ureuëng droe agar bék na ureuëng jak. Lôn kon lôn peureulée nyan, kon keupeureuléan lôn nyan, keupeureuléan geutanyoe mandum. Meunyoe malée, malée geutanyoe mandum, syedara-syedara lôn. Malée bansa teuh uroe nyoe. Bék na anggab lôn malée. Ha, lôn hana peue na peumalée, kareuna lôn ka lôn beurusaha seumaksimal mungken. Ha, nyoe seucara sukarela, hana peurintah gob, hana ijok di gob lôn, hana didampingi lé ureuëng laén, hana. Nyoe mandum teumpat droe lôn, lôn himpon, kareuna hanjeuet lôn jak seucara langsong. Kareuna barokon lôn, lôn jak sabe watée na gohlom corona, ci tanyong bak ureuëng-ureuëng nyang ka peunah muphom ngon lôn, abéh lôn keulileng. Neutanyong watée neuduek-duek, beutôi peue na lôn jak keulileng? Neutanyong. Tapi nyoe corona hanjeuet tajak. Kareuna memang nyoe mandum teungoh susah teuh. Tabiayai keunoe, biaya keudeh hana mampu teuh. Maka lôn peugötlah konsep siaran langsong nyoe. Seumoga geutanyoe, walaupun deungon biaya hana rayeuk, ka jeuet tameurumpok, ka jeuet lôn peugah konsep, ka lheueh jeuet lôn peugah sharing-sharing lagée nyoe. Seumoga geutanyoe nyoe beumandum syedara lôn beubeutôi-beutôi kompak, beubeutôi-beutôi bansa Aceh nyoe kompak, bék dipeugah geutanyoe nyoe teungoh hanco, dipeuhanco oleh keukuatan laén, dicipta keulompok-keulompok memang sengaja untuk dipeuhanco. Uroe nyoe geutanyoe hana peureulée deungoe keulompok. Meumandum keulompok adalah bansa geutanyoe, walaupun beda-beda cara. Nyoe nyang peureulée taeu. Keutika na keulompok nyang sengaja memang untuk peuhanco, keutika geutanyoe beusatu, keulompok-keulompok nyang ingin peuhanco pun akan beusatu, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh kunci nyang harôh neumat, syedara lôn. Malah syedara lôn, na cit nyang tanyong, walaupun nyoe seperti dah hana peureulée lôn bahas inoe. Ditelepon lôn, malah diklik telepon lôn. Kamoe memang kon suku Aceh. Kamoe nyoe ureuëng di Aceh, kamoe prihatin teuntang Aceh cit. Kamoe bahasa Aceh saban lagée bahasa droe, cuman kamoe suku laén. Peu kheueh jeuet kamoe ikot? Lôn peugah, lôn sampai hana peujaweueb nyan. Kamoe hana, kami tidak menciptakan perpecahan antara suku. Kami tidak ada rasis. Kami tidak masalah dengan apa lain, asal jangan mengganggu kami. Asal mengikut perjuangan kami, silakan. Siapa saja, nyan lôn peugah. Dalam perjuangan, na Cina nyang bantu tanyoe. Na Batak, lôn keudroe jak u Australia, nyang bantu adalah ureuëng Batak. Nyoe lôn peugah droe, na keuh mutang papahan. Kon beumakna kareuna jih Kristen, tapi na saboh saát geutanyoe peureulée, kon berarti nyoe ata ikot Kristen. Nyoe interaksi, hubungan internasional. Berarti di internasional macam-macam gob na agama cit. Geutanyoe taseulamat bansa droe teuh, agama droe teuh, suku droe teuh, bahasa droe teuh. Keutika komunikasi ngon gob, bék geutanyoe sang-sang ka hana tateupeue lé. Bék na cara peumahaman nyan, oh, nyoe ka cit lheueh Jawa, kareuna nyan tinggai Jawa. Bék na peumikiran-peumikiran meunan, syedara. Keupeue walaupun tatinggai geutanyoe inan di Aceh, tapi geutanyoe teunyata uroe teucatat dalam seujarah bahwa nyan jeuet keu peungkhianat. Keupeue? Hah? Keupeue? Berarti kon masalah teumpat tinggai, syedara-syedara lôn. Nyoe, semoga yang telepon saya tadi dengar. Walaupun saya juga melihat bahasa Aceh bagus, malah saya kadang-kadang bahasa Aceh kurang bagus karena gigi saya ini yang sudah seperti ini, bukan karena bahasa Aceh nggak bagus. Ha, jangan nanti dikritik lagi tentang bahasa. Ha, jadi meunan-meunanlah. Jadi nyoe bék tacok yang kira-kira bacut masalah. Inoe nyang peureulée taselesaikan nyang rayeuk masalah. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe, agar geutanyoe nyoe bék sempat ditamong untuk diadu domba geutanyoe antara suku ngon suku, antara inoe ngon jih. Kareuna geutanyoe hana peunah revolusioner untuk geutanyoe benci keu suku. Ha? Hana benci. Tapi selama revolusioner, kareuna geutanyoe ngon pemerintahan Indonesia nyang jeuet keu masalah seulama nyoe. Kon kareuna memang keubeutulan memang nyoe na Jawa, na Batak, dan seluruh jih. Tapi di Aceh hana kareuna keusukuan. Nyan ingat, saudara-saudaraku, tidak ada. Sampai sekarang banyak orang Jawa, tapi kita nggak pernah ada saling gap sama mereka. Walaupun kadang-kadang orang kita yang diganggu, tapi kita tetap, ketika hana yang menyangkut dengan ideologi, jika hana menyangkut dengan kebangsaan, hana menyangkut dengan harkat martabat bangsa, kadang-kadang bangsa Aceh ikut mundur selangkah. Tapi menyangkut dengan harga diri, marwah, nyan hana peue jak cuba-cuba. Nyan keuh nyang peureulée lôn sampaikan, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyoe nyang jeuet lôn sampaikan. Meunan cit awak-awak dari keulompok nyang lôn peugah na nyang dari KPA, nyoe ka ditelepon lôn. Jadi, tanyoe mungken meunyoe mandum tanyoe bék saling nanti, oh, nyan awak KPA, hanjeuet kheun-kheun lé. Keutika awak nyang ka beusama-sama tanyoe, nyan ureuëng droe teuh. Kan mungken ureuëng barokon hana jiteupeue. Nan cit ureuëng partai. Hana mandum ureuëng partai ureuëng nyang teumé mangat, ka lheueh lôn peugah dari video-video. Beuna cit até taeu nyan ureuëng partai bék meukheun-kheun. Geutanyoe nyang penting meusaboh jak u Banda Aceh, tatuntut nyang sama. Nyoe nyang lôn peureulée rakam, bék na keubencian. Kareuna geutanyoe nyang tatuntut tok lôn peugah bak Malik Mahmud CS. Pakon talakée meuleueh? Karena jih nyang cok damé, karena jih nyang tanda tangan. Keutika jih hase dipeugöt Aceh lagée harapan, wajéb talakée tanggung jaweueb. Pakon talakée tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf? Karena jih panglima. Kon Teungku Abdullah Syafi'i, Abdullah Syafi'i ka syahid. Seandainya Teungku Abdullah Syafi'i posisi lagée nyoe, bak Abdullah Syafi'i pih harôh talakée tanggung jaweueb. Tapi alhamdulillah, Teungku Abdullah beuluwah kubu geuh sampai ngon syahid geuh mantong lam ideologi Aceh seucara hana goyang meubacut. Ha, karena sesuai dengan sumpah. Tapi uroe nyoe, Muzakir Manaf, jih harôh tanggung jaweueb terhadap DNA agam dan inong. Harôh tanggung jaweueb keu aneuk-aneuk para syuhada nyang geutinggai. Nyang geutinggai karena gobnyan ka hana. Dan seterusnya. Wajéb lakée tanggung jaweueb bak ureuëng dua droe nyan, karena nyan adalah saboh simbol, simbol nyang membuat kondisi Aceh uroe nyoe hanco leumbur phak luyak. Syedara-syedara lôn. Jadi nyoe nyang peureulée neupahami. Jadi kadang-kadang roh lé lôn peugah lom haba nyang ka lé lôn peugah. Ha, tapi nyoe keuh mandum, seumoga mandum aneuk bansa nyang ban-ban tamong beumuphom, kadang-kadang hana geunonton. Hana geunonton video-video nyang barokon, tapi inoe barô geutamong. Subhanallah, geutanyoe teutap taboh yum keu bansa, asai ka item keusadaran, ka item sadar, ka item beutôi-beutôi meunyadari bahwa kondisi Aceh uroe nyoe nyang mangat cok padub droe, geutanyoe han tabiarkan lagée nyan keujadian. Karena geutanyoe ka teukeunal bahwa bansa Aceh di garis keumiskinan dum sangat weueh até. Nyoe hanya kon karena geutanyoe gasien, kon karena tanoh geutanyoe gasien, kon karena di daerah geutanyoe gasien, kon teukeunal geutanyoe ureuëng kaya, tapi ureuëng nyang dipeugasien di awaknyan, syedara-syedara lôn. Seumoga awaknyan bisa meunari-nari ateueh peunderitaan tanyoe, ateueh dicok harta-harta tanyoe. Nyoe keuh beuntuk peunjajahan nyang lôn maksud, syedara lôn. Ha, jadi nyan keuh lagée nyan, Nasir, M Nasir, Faisal Jojo, Fauzan, Rizky, u mandum lôn, nyoe hana lé na tadeungoe untuk bahasa nyang hana mangat tadeungoe, hana lé. Nyoe ka gadôh. Keutika geutanyoe ka beusatu, maka di dalam pernyataan-pernyataan droe neudukong, neudukong agar awaknyan gadôh sidroe-droe. Awaknyan meuri, nyan seulama jak peuleumah droe keu aneuk peungkhianat. Walaupun tanyoe hana takheun lom habéh. Nyan jak keuneuk peuleumah droe keu ureuëng nyang ka dukong peungkhianat, walaupun nyan hana takheun. Tapi treb-treb nyoe akan gadôh. Allah akan geupeugadôh keutika jeuet aneuk ureuëng beutôi. Tapi meunyoe jih memang dasar aneuk peungkhianat, rangkapeue jeuet nyan ka mata ka buta, até ka buta. Ya, nyan syedara-syedara lôn. Jadi, lôn ka lôn peurhatikan nyoe, dari statement ka lôn peurhatikan nyoe. Aneuk Pidie, mandum göt. Skandar, ka göt mandum, subhanallah. Muhajir, peue hana lôn, hana ka lewat. Ha, jadi nyoe tameudoa, ya Allah. Jadi geutanyoe bék taciptakan permusuhan dengan hanya beda pendapat. Geutanyoe bék taciptakan permusuhan hanya beda tempat tinggai. Geutanyoe bék taciptakan permusuhan karena hanya beda ileumé, beda pendidikan. Geutanyoe bék taciptakan permusuhan hanya beda umu geutanyoe deungon sesama geutanyoe. Tapi uroe nyoe nyang peureulée adalah uroe nyoe u mandum geutanyoe nyang beda-beda nyoe tameusaboh, talakée saboh tujuan, yaitu phon langkah geutanyoe talakée tatuntut bak ureuëng-ureuëng nyoe nyang ka ipeugöt Aceh carôt marôt seulama 15 thon. Nyoe keuh ureuëng nyang beutanggung jaweueb nyoe. Nyoe keuh nyang harôh tapeugöt peungadilan segera agar beuna keusadaran keu mandum ureuëng keutika beujuang lom ukeue. Nyan syedara-syedara, beujeuet saboh peulajaran, bék mudah lé untuk dikhianati. Bék mudah lé jeuet dipeugöt saboh beuntuk peunipuan-peunipuan teuhadap peujuangan. Nyoe nyang peureulée tujuan daripada ulôn tuan ingin lôn peusampoe bak droeneuh beusama-sama. Bék sagai lheueh keu awak peungkhianat. Meukeurika singoh udeb hana troh u Banda Aceh, mungken troh 1000, mungken troh cuma 2000, nyang dianggap aneuk bansa nyoe hana lé ureuëng. Meunyoe troh dua meujuta, nyan nyang dipreh-preh, peue keu beutôi mantong na aneuk bansa, nyoe teungoh ipreh-preh sidroe. Maka uroe nyoe lôn himbau pada droeneuh mandum. Jak syedara lôn, beudôh syedara lôn. Hai aneuk yatim inoe nyang ka rayeuk geutinggai oleh para syuhada. Jadi kalon seudeh that até takalon kondisi. Jadi kondisi seudeh that nyang kaya awak nyang padub droe. Beudôh ipada neujak sidroe hana ipeureumeun, tajak ramé-ramé. Beudôh, beudôh mandum. Jadi nyoe keuh meunyoe lôn peugöt saboh peue nyang teujadi likot nyoe, payah tameuklik-klik teuh mandum. Kiban teujadi di Arakundo, syedara lôn. Na teuingat di Arakundo, nyan ban zalim nyang ipeuduek teuh bansa, lheueh nyan hana seimbang peue nyang ka dicok damé lé awak nyoe. Na teuingat lom di simpang KKA, na teuingat nyan ban inoe, nyan meulahirkan aneuk yatim dum syedara-syedara lôn. Uroe nyoe hana itanggung jaweueb. Uroe nyoe wajéb talakée tanggung jaweueb bak awaknyan. Lheueh nyan na di dalam MoU nyang penyelesaian hak dan penyelesaian HAM na hana diselesaikan. Nyoe dong harôh talakée tanggung jaweueb. Na teuingat lam rumoh geudong. Na teuingat lom di Beutong Ateuek, na teuingat lom di simpang Beutong Laweueng, Le that nyang hana teutampil di peurmukaan. Luar biasa keujadian ureuëng nyoe. Nyoe keuh uroe nyoe dibalah lom lé ureuëng nyoe, dipeungkhianat nyoe, dipeugasien lom TNA nyang mantong udeb, dipeugasien lom aneuk yatim nyang mantong udeb, dipeugasien mandum rakyat nyang seulama nyoe bantu awaknyan, hana diboh yum lé syedara-syedara lôn. Nyoe kon haba tafitnah, nyoe haba seumoga aneuk bansa lôn beusadar, beumuphom, bék tamupake seusama geutanyoe. Nyang uroe nyoe teungoh geupeugah teuntang kondisi, seumoga geutanyoe beuseumangat teulom. Bék ngon nyan neuseurang. Meunan cit sabe lôn himbô, bék seusama video-video nyang lôn kalon-kalon, lôn cép-cép, mandum video nyoe padahai tujuan saban untuk peugah teuntang kondisi Aceh. Tapi pakon na, mungken salah geupeugah bacut di antara video, ka saléng peuhabéh watée, i sinan seurang meunyeurang ayub, maka di-eu oleh bansa laén. Oleh bansa laén, bansa Aceh teungoh geumuprang bak FB, beugah that malée, teuka tadeungoe syedara-syedara lôn. Nyoe kon muprang, nyoe himbauan, nyoe himbauan untuk geutanyoe beusaboh mandum. Nyoe hana lôn muprang ngon droeneuh, hana lôn lakée poh droeneuh, hana lôn lakée timbak ureuëng droeneuh. Nyoe lakée adalah meusaboh droe. Meusaboh droe nyang lôn lakée. Nyoe kon yak caci maki droe, tapi peureulée talakée tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf dan Malik Mahmud Syah. Nyoe hana jeuet tailak lé. Nyan han jeuet ilak lé. Awak-awak nyan garéh CS-CS lôn peugah nyan, han jeuet lé keu bupati, han jeuet lé keu gubernur, han jeuet lé siapa-siapa. Meunyoe gohlom diselesaikan persoalan Aceh. Nyan nyang peureulée lôn peugah. Nyoe kon kana keubencian, meunyoe hana tabeudôh seucara keras, awaknyan meunari-nari ateueh peundeukatan tanyoe. Nyan syedara-syedara lôn. Ramadan, Geumpang, subhanallah, kru seumangat mandum. Rizki, nyoe hana teubaca mandum, lakée meu'ah, kru seumangat keu droeneuh mandum. Nyang ka neunonton video, nyang ka meusaboh droeneuh, nyang ka muphom mandum-mandum, kru seumangat. Ya Allah, neukeutok até bansa lôn beumeusaboh. Ya Allah, neupeubeudôh aneuk-aneuk yatim uroe nyoe nyang ka rayeuk-rayeuk mandum. Seumoga beu jiteupeue bahwa harus tatuntut keuadilan. Beudôh, beudôh. Ya Allah, aneuk para ulama. Kadang-kadang kamoe ulama han jeuet meuyue jak ukeue ulama. Ulama ureuëng meudoa, ureuëng nyang akan memberi keusejukan keutika ka panas suasana untuk syedara-syedara lôn. Bék neupaksa ulama-ulama syedara-syedara lôn. Nyan teuk takunjungi, talakée peutunjok, talakée isma, talakée naseuhat. Keutika peue-peue nyang teujadi syedara-syedara lôn. Keumudian apabila si Malik ureuëng ka ék tapeuturon si Malik dari istana nyan, maka taseurahkan wali nyoe bak ulama. Nyoe lôn peugah. Meunan cit program-program pemerintah nyang dijalankan uroe nyoe, baik nyan BRA, taseurahkan nyang miliki aneuk-aneuk yatim dan janda. Bék jak cok keu awak-awak nyang ka kaya-kaya lom. Nyoe harôh beujeulaih peundataan. Geutanyoe han jeuet tatulak syedara lôn pemerintah. Geutanyoe han jeuet meulanggar huköm syedara, kareuna nyoe huköm murni deungon huköm Indonesia di Aceh. Han jeuet beurangkahon jak peurintah geutanyoe, han jeuet tanyoe pake ngon polisi, hana urusan ngon polisi tanyoe, hana peue tanyoe pake ngon TNI, hana urusan ngon TNI geutanyoe syedara-syedara lôn. Nyoe nyang neumat haba lôn. Bék sagai neuciptakan peurmusuhan lé ngon awaknyan. Nyan nyang lôn peugah syedara-syedara lôn. Bék na pok keureta apui syedara-syedara lôn. Hana mungken keureta apui tapok syedara-syedara lôn. Nyang na reubah droe, nyang na meukilat, nyang maté droe syedara lôn. Nyoe neujaga permusuhan deungon pihak-pihak laén. Dan mandum ureuëng hana peureulée tapeugah permusuhan. Nyang peureulée adalah talakée tanggung jaweueb geutanyoe. Talakée tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf dan bak Malik Mahmud CS. Nyoe nyang peureulée talakée tanggung jaweueb syedara-syedara lôn mandum. Kareuna awaknyan ka kaya-kaya, awaknyan ka na jabatan, awaknyan ka dilupakan, 15 thon nyoe hana seuleusaikan sapeue. Nyoe nyang peureulée lôn. Nyoe ureuëng-ureuëng telepon laju bék geutelepon ilée. Nyoe teungoh tapeugah haba. Ha, jadi bék neutelepon, jika itamong. Aduh, lakée meu'ah kareuna imaksud itamong telepon, ureuëng hana muphom kadang-kadang. Telepon laju, jadi meuganggu sinyal. Sinyal ubit that, meuganggu lom. Ha, jadi syedara-syedara lôn nyang keu lagée nyan, uroe nyoe lôn keuneuk kalon. Lheueh tatôb nyoe ka sijeuem. Ka sijeuem, lôn tamah nam daleh. Taduek-duek seumoga beuterkonsolidasi. Nyoe hana lé lôn peugah-peugah haba nyang panyang-panyang lé. Inoe nyang lôn peureulée lôn himbau ureuëng-ureuëng droeneuh, nyang teuntra nyang peuninggal Teungku Abdullah Syafi'i, beudôh. Beudôh! Beudôh! Ka watée. Nyoe mandum droe-droe nyoe, baik nyang teuntra agam dan teuntra inong, nyang inoe srikandi-srikandi inong balée dum beudôh, hana soe peureumeun, hana peureumeun droe, neubeudôh. Neubeudôh, neubeudôh. Teungoh na geutanyoe saban-saban untuk talakée peunjôh. Ka lheueh neujak padub-padub droe hana sé. Hana sé, ka lheueh neujak bak Meuseujid Raya kiban, neupeuék nyoe hana ijak awaknyan. Padub droe neuh. Walaupun neulakée peuék beundera siminét, sijeuem teuk, kiban ka maruah tanyoe. Bék meunan cara soe tarobah jak meusigoe yue. Heh? Bék peugah lé ateueh keupeuntengan nyoe, ateueh keupeuntengan jih. Nyan adalah cara-cara Awak nyoe difitnah geutanyoe sidroe bèk lé mampu. Jak teuh 10 droe. Jak lé 20 droe, jak 100 droe hana ipeureumeun sidroe, jak ban sigom. Nyan teukalon sigoe. Hah? Nyan nyang peureulèe lôn sampaikan bak droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Wahai para srikandi inong balèe, droeneuh meugah ban seuluruh donya. Ureueng inong-ureueng inong nyang luar biasa, ureueng inong Aceh. Ho droeneuh inoe. Ho droeneuh inoe. Syedara-syedara lôn. Ho droeneuh. Teuntèe droeneuh na sidroe dua droe mungken nyang ipeureumeun. Tapi nyang laén le that, lôn teupeue that hana ipeureumeun. Tapi kareuna ureueng inong saba. Nyoe ureueng inong meunyoe ka habéh saba ureueng inong. Hah? Ingat. Nyoe ka habéh saba ureueng inong. Nyoe lôn ka lheueh lôn kalon bak-bak video. Ka habéh saba ureueng inong. Maka meusabat, meusapat, wahai ureueng-ureueng inong. Hai teuntra-teuntra nyang memang dithèe oleh dunia, beudôh. Talakèe tanggung jaweueb bak Malik. Bèk neupeuék beundera neupakè ngon TNI awak nyang ka lheueh peugah, "Kamoe tidak ada urusan," ikheun. "Silakan bicara dengan pemimpin anda," ikheun. Kiban malèe teuh bak pemimpin tanyoe. "Hai, saya naikkan sebulan, sejam." Nyan ban tapeugah permohonan. Seuharôh jih peutinggi tanyoe isampaikan bak tanyoe tinggai peuék. Nyan seuharôh jih. Ha, meunan dina nyang larang awaknyan nyang jak. Bèk geutanyoe nyang pakè laju. Tapakè geutanyoe dua droe han teuh lheueh geutanyoe. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah syedara lôn. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah, jak meusigoe tanyoe. Peue nyang teujadi-teujadi keudéh. Ha? Meunyoe ka ramé-ramé teuh syedara lôn. Nyoe ka keukuatan rakyat hana soe ék lawan syedara lôn. Mandum akan dideungoe, baik nasional, internasional akan dideungoe. Nyan neumat bahasa lôn syedara lôn. Maka beudôh. Ha? Hana bahasa laén. Peugöt konsolidasi, maka ulôn lôn in dari WA, grup WA, peugöt ju tanggai 21. Nyoe beutapeuleumah bak aneuk bansa, nyoe kon peugah-peugah. Nyoe beutôi-beutôi hana lé, hana lé tagésé tanggai nyan, hana lé mundur, hana pakèk lé igoe atrét. Nyoe teutap apapun risiko. Maka jih neubeudôh syedara lôn. Nyoe neupeugöt mulai inoe, neupeugöt até lôn eu gohlom na ureueng hanya padub-padub droe nyang respon bak media, tapi nyang telepon le. Pakon, peue teumakot ureueng droe? Lôn nyang tanggung jaweueb nyoe haba-haba lôn nyoe. Ha? Secara pribadi lôn tanggung jaweueb haba-haba lôn nyoe hana peue teumakot ureueng droeneuh. Lôn nyang surukan. Peue mantong lôn nyang tanggung jaweueb. Ha? Bah itimbak lôn sidroe, bah maté lôn sidroe, penting ureueng droe meusapat. Nyan na muphom, na jeulaih. Ha? Nyan neupeujeulah. Syedara-syedara lôn. Jadi hana peue jak fitnah nyoe, jak fitnah, jak peukabeh meunoe, jak peukabeh meudeh lé, di aneuk pengkhianat. Bèk lheueh keu awaknyan, syedara lôn. Bèk lheueh keu awaknyan, nyan nyang peureulèe lôn peugah. Beudôh, beudôh. Geutanyoe harôh talakèe tanggung jaweueb. Hana meucéh luwah that tapeugöt tanggung jaweueb nyan. Tok dua droe lôn peugah. Tapi CS, nyoe CS nyoe akan goyang keudroe. Dua droe tapeugah haba pih nyang di meulikot nyoe mandum goyang keudroe. Inoe mantong gohlom troh geutanyoe u Banda Aceh ka le that ureueng-ureueng nyang telepon syedara-syedara lôn. Ha? Ka meurasa beusalah, ka meurasa beudosa, ha? Terhadap kondisi. Nyoe gohlom troh geutanyoe syedara-syedara lôn. Nyang ni, jai that ka ureueng telepon geutanyoe syedara-syedara lôn. Ha? Nyang lôn peugah bak droeneuh. Nyoe maka neubeudôh nyan ka na ureueng tumuléh. Nyoe lagèe nyan, tuléh tanggai 26. Beusaban tulésan, tuléh mandum. Tuléh mandum, tuléh mandum. Beusaban. Seumoga beugadôh awak-awak pengkhianat, beugadôh awak pendukung-pendukung khianat. Beuteupeue nyoe itu adalah sepaham, sepakat, saboh tujuan teuh mandum nyoe. Lagèe nyang kaka, nyan syedara-syedara lôn mandum. Ha, hana meucéh lôn peutrang habéh-habéh that syedara lôn. Nyoe beuneupahami oleh droeneuh mandum. Nyoe uroe nyoe adalah keubangkitan. Ka lheueh lôn tuléh. Nyoe lôn telepon lom, nyoe soe lé nyoe. Ha, sabe-sabe telepon. Hana iteupeue na siaran. Ha, jadi, nyan neupeugöt laju, neupeugöt laju. Ha, jadi geutanyoe, insya Allah, nyoe teungoh Allah buka hati geutanyoe. Mungkin hana, memang Allah hana keuheundaki geubuka hati-hati aneuk pengkhianat. Ha? Memang aneuk-aneuk cuak cit nyan hana geubuka hati lé, ka geutôb hati nyan, ka geutôb mata. Tapi meunyoe geutanyoe memang bansa Aceh, darah Aceh, ha? Insya Allah. Ha? Allah han geubiarkan geutanyoe dipeudeb meurana, han geubiarkan bansa geutanyoe dipeudeb hina, han geubiarkan bansa geutanyoe dipeudeb pangpo, karena bansa geutanyoe adalah bansa mulia, bansa geutanyoe bansa mulia, tanoh mulia, tanoh para aulia. Maka syedara-syedara lôn, beudôh, beudôh. Nyan ka meutuléh, tuléh tanggai 26, tuléh tanggai 26, 26 tang ka meuho, tuléh, tuléh. Nyang beugadôh awak-awak pengkhianat, beugadôh awak-awak nyang memang teungoh diikot pengkhianat. Subhanallah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Azim, ya Muazim, hanya Engkau yang lebih kuasa dari segala-segala jih. Ketika droeneuh keutok hati aneuk bansa untuk meusaboh, hana sipo sinyak untuk jak peupeucah beulah bansa. Kun fayakun geukheun, ya Allah, hana sipo sinyak, syedara.